Hi tluk cumpi tlangrai lakah Biakinn thiang a panh khomi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah Bawipa sinin damnak, daihnak nan cungah tlung hram ko seh. Tlangrai a ṭhawng ngaingai, kanmah chungkhar zong tu hi kan ri lio si. Kan pitar zong tu he tuzing cun a tlu a ril bak ve. A or zong kha lang lo ti khin kan um i Kanmah hlan ah chungkhar mino hna a tuarmi lawng te nan si. Kanmah kan inn hlan ah mino hna an vun zaw hmasa i cumpi cu a ṭha pah lai cu tiah ka ti piak hna nain keimah ka sin a phan taktak tikah cun a va har ngai hi nan rak mawh hrimhrim lo. Keimah zong atu hi samang le keimah zong zarkhat chung kan tuar ve i kan aw hi a piangpai lo nan kan theihthiam lai. Pathian hmaika ah le nan hmaika kan dir tikah upat ṭihzah bu tein kan dir. Pathian bia si caah hin kan aw ṭha bikin chuah kan duh. Sihmanhsehlaw kan ti khawh chun te kha a ṭhatnak lei in a ruah zia kan thiam u ti kha a caan ah kan khuh pah lai. Kan aw zong kha a caan ah lai pah lai. Cucaah cun kan ruah zia kan thiam ko u ti kha vun nawl hmasa hna kan duh. Kan i lawm ngaingai. Nan tam ngai ko. Indiana hna cu biakinn hna he a kharmi an tampi. Covid he tlangrai he aa cawh caah a zei khi dah a si tiah facang le belh in aa cawh i a zei deuh dah kan si ti zong theih awk a ṭha lomi caan ah kan um i Pathian sin tu ah thla kan cam lai i Bawipa tu nih hi zawtbu zong in a rami vialte nan dihlak chungah kan i pumnak chung hrimhrim ah tlangrai vialte Bawipa nih kan thenhpiak ko seh. Cun COVID vialte zong kan ṭhawlpiak hram ko seh. Ralṭhatnak tein Bawipa bochan bu tein pumnak ah teirial ko hna usih ti kha vun nawl hmasa kan duh hna i a si ahcun kan caan lei ah thawngṭha le kan kal colh lai i thawngṭha kan i ruah hnga ding nihin kaa thimmi Baibal kha nihin hi pa loi te nan i pum kho ma? Pa loi te an i pum ma? Ah, pa loi te an i pum kho lo dangdang a si caah Kawl holh kha a caan ahcun tlawmpal tete zong kha vun chim pah kan hau sual lai tiah ka phan caah a si. Nihin calai holh tein keimah zong khuazei maw Kawl holh a hmang bantuk khan ka khat te zong ka harh ngai cu. Inn ah biatak tein practice a tuah ti hin nan ka ruah ding si cu. Cucaah cun cucaah cun zalong tein Lai holh tein ka chim lai caah ka lawm taktak. Tuzing kha bawi bawipa zan riah pek ding ka si. Samang ka tho kho lo hi nang va pe hna ka ti. Samang nih a va pek hna. Samang le sathong zong hi mino deuh an si caah hin a caan ahcun keimah chawngkhu deuh in ka hman lengmang hna. An ka theihthiam i anmah zong hi tei an rial ngaingai i an cungah kaa lawm ti kha vun chim ka duh i kan rel hnga ding hi nihin cu a tawite si i kan dihlak tein i ruahṭi ding relṭi ding ah kan sawm ṭhan hna i a pakhatnak ah Matthai dal 13nak caang 20 le caang 40 le caang 4 le a pahnihnak Korin kuat hnihnak a ngan 4 a hme 18 khi a si lai i hmunkhat te ah kan dihlak in relṭi tuah hna usih. Vancung Pennak cu lo chung i thuhmi rothil bantuk a si. Mi pakhatkhat nih a va hmuh sual tikah a khuh ṭhan ta tawn. A lung aa lawm tuk caah a ngeihmi thil vialte kha a zuarh hna i a va kal ṭhan i a lo ning in a va cawk tiah a ti. Kan peh rih lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah a kan pek ve ko seh. Thla tawite kan cam ta lai. Pathian Bawipa, na hmaika kan chambau bu tein kan dir ṭhan. Na dawtnak le na velngeihnak thawngṭha phuan ding ah kei san ka tlai lo. Thiang Thlarau nangmah kan sawm ṭhan i na fale hika hmun ah nangmah an fuhmi hna, Bawipa, na bia hi tihal rawlṭam in a halmi hna an caah hin a chim kho taktak nangmah Thiang Thlarau kan sawm i nangmah nih hi na hmaika na bianung kan relmi na biathuk hi a thar in an theih khawh nakhnga theihnak thinlung le ruahnak hnakhaw nangmah nih pe ko hna. Kan la kan lakah thawngṭha ngaih khawh lonak Satan rianṭuannak, damlonak, khu le cungpi tlangrai, COVID vialte Jesuh Khrih na min in kan thenh. Nang nih caan dongh tiang kan umpi ko sawh tiah khamhtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Christmas caan ah khan thawngṭha kan chimmi cu Amazing Grace khuaruahhar vel a va thlum hringhran dah ti kha kan chim i thawngṭha kan chim tikah pakhat te nan sinah chim ṭhan ka duhmi cu keimah ka si zong sa mang si zong sa thong si zong ah a dang aho paoh nan si zong ah zei ruangah dah a tlangpi hi kan tar ti ahcun mah khi khen le khen lo kan thiam thiam lawn langter a si lo. Thawngṭha sermon voikhat kan chim tikah the full the whole gospel kha thawngṭha tlamtling hi chim awkah caan kan ngei lo. Cucaah cun atu caan te ah hin ka chim hnga ding nazi minute 30 le minute 40 kar te ah ka chim hnga ding cu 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 kar te cu si timi hi kan tlangtar khi a si caah a ngaihzia nan thiam ding ah hin a hmasa bik ah nawl kan duh hna. Khuaruahhar vel Jesuh Khrih a thlum a vel a thlum alnak man loin a kan peknak tlangtar kan tar ahcun mah chung te ah khan kan dongh ding a si. Cucaah cun phundang in kan chim ahcun khakha zumhnak aa thawknak a si, laksawng a si caah kha lio ah khan tuahsernak kong le zumtu ṭhanngannak kong kha ziah a chim lo timi kha kan ruah ahcun ka chim duhmi cu thawngṭha chimmi papoh nih hin kan chimmi sermon hi amah le kan kan tlangtar ning te khan a dawtdawt in ngaihpiak thiam kha nan kan zuam ding ah hin a hmasa bik ah chim ka duh i kan hnulei Christmas kan thawngṭha he pehtlaih zong in keimah pumpak senior ka si bantukin biahalnak khuisen tampi ka hmuh. Zeicahtiah cun kan Khrihfabu hi tlangpi in zumnak lei a ṭangmi group le tuahsernak a ṭanglei group hi kan um cu. Cucaah cun khuate kha atu tan ah hin kan hnulei Amazing Grace kha ka chim ruangah zumnak lei a ṭangmi nan group ah ka si hlei lo. Cun atutan ka chim hnga ding hi tuahsernak lei ka chim lai caah cu zong cu tuahsernak lei ṭang in pawmnak lei ah a kalmi nan nan group lei ṭang in ka chim bia si lo. Thawngṭha timi kan chim duh hnawhchanmi a tlangpi biahram buak ding ah chim ka duhmi cu khakha minung pakhat nih step pakhat kan kal i pahnih kan kal mi bantuk kha an rak si. Hallelujah. Cucaah cun zumnak le vel kong le cun zumtu nih tuahsernak kong timi i al lengmang ding si loin zeitik hmanh ah zumtu nih hin kar pakhat kan hlang i a pahnihnak kan hlan ve a haunak kong tu kha nihin ah hin kan fian ding ah hin a pakhatnak ah chim ka duh i cucu atutan ah chim ka duhmi cu zumtu le ka khin investment timi hi mirang holh a si. Kanmah holh in ka kawl le ka thiam bak lo. Mah caah khin keimah nih khin khin ka vun tuah i zeicahtiah cun kanmah Laimi cu kan pupa in business a tuahmi sipuai tama an rak si lo. Cucaah cun kan holh hi a rak rum lo. Tu investment timi khi hmailei minung pakhat hmailei kan nunnak ding ca i a miat deuh hnga ding ṭhancho deuhnak ca i a hram chiahmi ti khi si kaw kan rak chiah bal lo caah holh kan ngei lo. Cucaah cun Lai dictionary ka zoh i Dr. Bawi Hu te pawl an tuahmi zong khi Kawl holh nih a zing hi hmiu hnai hmuh ti an timi bantuk hin biafang pakhat in chim khawhmi a rak um lo. Cucaah cun khuazei maw Mirang holh thiam bantuk hin mah khi zumtu cu kan Lai holh in ka ṭial i ka investment te kha ka vun chimmi si caah mah te kha nan ruah thiam dingah tlangtar te kha ka vun fianter ta mi a si. Cucaah cun investment timi hi hmailei ca i chiahmi a si. Cun hmailei ca i kan ngeihmi phaisa maw thazaang maw fimnak maw a zinsaimi chiahmi a rak si. A miat hrimhrim lai timi ruahnak ah chiahmi a si. Cucu nihin ca si loin a luan ciami ca zong si loin hmailei ruahchannak ca chiahmi a si. Hi investment timi hi theology biafang a si lo. Business biafang a si. Secularism holh a si. Cucaah cun Bible ah caan ahcun kan biatlang tarmi ah hin theology biafang zong kan tar can um i a si a caan ah hin vawlei lei secular lei biafang kan tar caan a um i nihin cu hihi zumtu cu Bible biafang a si. Asinain investment timi Bible ah a um lo. Theology biafang a si lo caah kan fian khawhnak ding caah cu investment cu a biafang a um lo nain kan Bible ah hin a tampi zumtu investment tampi a um. Cucaah cute caah cun mah khi secular biafang ta ka ka hlanhmi a si. Hi nih a langhtermi cu hmailei ruahchannak kha a langhter. Cucaah zumtu kan caah hin biaknak tampi vawlei ah um i cu biaknak tampi a ummi lak ahcun Khrihfa hi hmailei future a ngeimi kan si. Hmailei ruahchannak in a kalmi kan si. Holh dang in zumhnak in a kalmi kan si. Nihin ni kan hmuh cuahmahmi thil, kan pawngkam hmuhmi thil in a kalmi kan si lo. Cucaah cuka ahcun a biapi taktakmi cu investment a si. Cucaah nihin ah hin cu he pehtlai in atu caan ah kum thar caan ah kan kal hlannak kum thar in a zan hnihnak kan kalnak ah hin Christmas kan thawngṭha he pehpar in vun peh rih ka duhmi cu ka step pahnihnak ah kum thar ah hin sipuai tama pawl businessman paohpaoh nih an ruahmi cu tukum kum thar ah hin kanmah chungkhar nih zei khoika hmun ah dah investment kan tuah lai timi hi an ruah can si taksa in khoika dah investment kan tuah lai ti hi an ruah can a si i atu caan ah keimah nih tlangtar ka duhmi cu kum thar caan ah hin kan Khrihfabu pakhat cio nih zumtu pakhat cio nih tu kum ah hin kan nih tah thlarau lei zumnak lei in zei investment dah kan tuah hau ti hi zumtu nih ruah lo phung um lo. Zumtu cu khamnak kan hmuh cangka in lehpaih in a um i kar ti loin kar hlan ti loin a dir komi kan si lo. Cucaah cun hihi a biapi ngaingai tiah ka ruah caah si ahcun tukum kar kan hlan lainak ah hin hmailei kan caah mit nih hmuh khawh lomi aa ruahchanmi zumtu kan si bantukin khoika ah dah investment kan tuah lai? Khoika dah kan tuah lai timi kha a tlangpi in kan tlangtarmi kha vun fianter ka duh i America hi an pupa in a luan ciami 16 kum zabu zaruk hrawng in an business a cawlcang ning an an fale an chungkhar an i cawnpiak ning an tuanbia kan zoh tikah hi chungkhar lah pumpak ah investment timi hmailei caah chaw i chia i a miat ding timi hmun a kawl i a chiahmi an rak si. I cu he pehpar in tuanbia pakhat te America tuanbia pakhat chim ka duhmi cu Benjamin Franklin hi Massachusetts state in Boston khua a chuakmi a si i kum thong 1790 ah a thi. Mifim ngaingai America zong ah bochanmi a si pinah England le vawleicung ah a min thangmi a si. A konglam cu keimah nak nan thei deuh lai mu. Amah kong chim ka duhmi si lo. Amah pa nih a thi tikah a tuahmi cu Boston khua caah hin dollar thong nga te hi investment ka tuah tiah min minthutnak bank ah a rak chiah. Cu a tuahmi cu kum 300 hi hnu kum 300 chung lawnglawng ah Boston nih hin rak hmang hna seh tiah min a thut. Min a thutmi kha ahohmanh nih hman khawh ngah lo. A ruah ve i mifim a si caah culio caan ahcun hi bantukin Hmailei ca i techin fapar caah hmailei i kan nunnak caah kan khua caah kan ram caah tiah investment timi ruahnak hi mi tampi nih an rak ngei lo. Cu, cu a tuahmi cu kum 300 hnu ah hman ding tiah a ti i cucu kum 2000 ah hin Boston caah cu chun a chuakmi hi million tam taktak a chuak ti a si. Cucu rolung in zohchuntlak pakhat in an ṭialmi America tuanbia ah a um vemi a si. Cucaah cun kanmah Laimi zong nih taksa in America kan phanh cang caah hin atu hi kan kan kanmah nu le pa hna ca thiam lomi tete hmanh nih kan company cio ah lahkhah an kan ṭhoh lawnglawng si loin benefit nih a ngeihmi 401k te pawl khi investment a si. Khate kha kan chiah ahcun thlakhat ah cu zat te cu aa khong lengmang lai i hmailei kan chungkhar caah a ṭha lai tiah nan khong nan khong i a donghnak ahcun private business a ngeimi sushi a tuahmi bantuk in ṭhenkhat cu a khong khomi cu a miat lai timi mi kip nih an chiah kho lomi chiah duhnak lungput zong an ngei lomi hmuhnak le zumnak zong a ngei lomi nih cun an chiah bak lo. Cu te cu a ngeimi nih cun an an ngeihchiatmi chung khan an or an sum i khuasak an thiam kan thiam deuh lai an ti i an la kha an khat i 401k ah an chiah a si ahcun zeimaw kum ahcun sushi a tuahmi bantuk hin an phaisa hi kum nga kum hra hrawng ahcun a zin pakhat ah aa chuah. Cucu investment timi taksa lei in a si. Cucaah cun kum thar caan kip te ah hin taksa lei zong in khakha tu kum hi kan nih zei le lei deuh dah kan i melh lai timi hi ruah tawn a si. Nihin ah taksa lei kong kha kan chim duhmi si loin nihin ah kan chim hnga ding kong ah hin kan fian khawhnak ding caah taksa lei nakin a let tampi in kan zumnak hi hmailei lawnglawng ah ummi a si. Hmailei lawng a ummi si caah nihin ah hin zei thlarau lei in zumnak lei in nihin ah kan rian ngan bik cu investment a tuah ding kan si ti kha vun langhter ka duhmi a si. A si ahcun cuka ahcun minung tampi nih hin an chiah cio investment tuah cu an thei nain khawika dah ka chiah lai timi a rak biapi tuk. Cu hmuhnak cu kan mit kha zumhnak mit Bawipa mit a um lo si ahcun taksa lei zong in aa palh ṭhiomi tampi um a si. Cucu nihin ah a biapi ngaingai. Cucaah cu he pehpar in thawngṭha ka chim lio ah kei cu minung kong tampi illustration lak hi ka duh lem lo. Asinain tutan ah kan fian khawhnak ding caah sipuai tama bantukin hall vun fiannak ah lak ka duhmi cu kum 2019 20 hrawng ah kanmah Laimi Indiana le Dallas hrawng ah a popular ngaimi cu ahodah si ti ahcun Dr. Levi Sapnei Thang si. Amah sinah investment tuah ding ah Laimi Indiana ka va phan i Dallas ah zeihmanh ka thei lo. Kum 20 le 19 hrawng kha. Cun anmah nih an timi ar zuatnak nakin pei atu cu Sapnei Thang sinah invest tuah hi a miak deuh an ti cu an ti ah ka thei ṭung lo ka ti. Kei cu kha mam tuk lei ka cu ka ngian taktak ve i Cu ahcun Laimi ṭhenkhat zong nan theih bantukin invest tampi an phaisa an chiah. Khakha hmailei ah a vawlei cung i a ummi a chungah hmuh khawh lomi chungah invest ka tuah bak lai i khakha ka pauh si ahcun ka ṭhia kaa chuah lai timi ruahchannak in invest tuah a si. Hi nu hi na kong keimah nak nan thei deuh lai i I love Myanmar timi a dirtu a si tikah Nargis Mungdai ah ting pong ting ta ting phaisa hlut in I love Myanmar a dirmi kha a si i a biachim hna cu a ṭha ngai. Asinain interview an halmi voikhat ka ngaih ve i a chimmi ka ruah thiam lomi pakhat cu Hihi aho nih dah dirh? Keimah nih ka dirh. A tangta vialte pawl hna zeitindah mah hi khoika in dah chuah? Keimah lawngte a si. Kha vialte thingkung hna an cinmi zong kha tah keimah ka idea a si ti le keimah timi khi tam deuh a chim tikah khin ka chim duhmi cu investment tuahnak ah hin a hmunhma ah hmu lomi hmu rih lomi caah investment tuah a si tikah a si ahcun khawika dah kan tuah a hau timi hi zumtu nih hin a biapi ngaingai ruah a hau. Cucaah cun cucaah kan theih cia bantukin Laimi tampi zong kha an phaisa mak ah khan hmun lo hmun an cawk i a chunglei hmuh khawh lomi rothil zeidah a um timi kha caah khan invest an tuah tikah a sungmi tampi an um kha hi ka thawngṭha nih hin tampi fiannak a kan peknak hnga ding caah ka rak fiantermi a si. Mi kong ka chimmi rak si lo mu. Cute cu a ruahzia ka thiam mu ti kha vun langhter ka duhmi a si. Kan Baibal chungah kan lut lai. Kan Baibal chungah kan lut si ahcun kan cangthim kha Jesuh Khrih nih vancung pennak a cawnpiak hna i cu a cawnpiakmi hna lakah cun vancung pennak cu lo chung i thumi rosung bantuk a si a ti. Mi pakhat nih a ra i a hmuh tikah a khu ṭha ṭhan i zeitindah vun chim Baibal ah aa tel bakmi cu aa lawm tuk ee a ti. Si lo mei? Aa lawm tuk ee timi Baibal bia te kha hlawn tak awk ah ṭha lo. Vancung pennak cu rosung thuhmi rosung he aa lo ti. Mi kip te nih ka fianter khawh lomi a um zongah Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Biathuk a si caah. Cucaah cun mi, mi, mi kip te nih hmuh khawh lomi si caah thumi rosung a rak sinak a si. Cucaah thumi rosung tiah chim, kan chim tikah zumtu cu hi vawlei cung i hmuh khawhmi thil kha caan tawite lawng a muh i cucaah cun hmuh khawh lomi thil aa ruahchan i cucu zungzal in a hmunmi mit a ngei dingmi kha kan si caah nihin ah hin a phannak ah hin a biapi hmasami cu cu rosung hmuh khawhnak kha a rak si. Hallelujah. Cu rosung an hmu le cangka in zeidah an nunnak a ra ti ahcun lawmnak nun a ra. Hallelujah. Cucu cu lawmnak nun a rat cu zeidah si ti ahcun Amazing Grace kan chimmi a veikhatnak Bawipa nih a kan pekmi a cawk zong cawk dingah a zuarmi si lomi mu. Bawipa nih a hlan ahcun cu hlan ah rosung timi hi zei ruangah dah thumi tiah min an bunh Bible ah ti si ahcun an background kan zoh tikah a hlan ah mirum pawl hna nih hin ro an ngeimi sui ngun chawva vialte hi inn ah an chia lo. Inn ah chia loin an an pawngkam i zei kan ti lai a safe nak hmun a lungchungnak hmun ahohmanh nih an hmu lai lo timi hmun ah an va kal i vawlei an cawh i cu vawlei ahcun phum a si. Phum a si tikah cu a phumtu cu ruahlopi in a thi a si ahcun cu zong cu ahohmanh nih an hmuh si ahcun tazacuai khawh si lo. A thumi zong kha a ngeitu a nun ko zongah mah lio chan ahcun minung tampi business an tuahmi hi thumi ro kawl dingah an i thawh ti si. Cucu khatalei in ral pakhat si ve. Cucaah cun a sullam cu thumi ro a hmumi cu i laknak nawl a ngei. Zeicah amah kha cucaah cun hi lo hi pa thumi ro a kawl pa nih hin a va hmuh tikah aa lawm tuk ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu amah nih ngeih khawhmi ah a cang. Aa lawm tuk. Sihmanhsehlaw hika hmun te ah Pathian bia ṭha tuknak a thumalnak hi vun hi a step te hi vun ngai tuah u law sihmanhsehlaw cu pa nih cun a khuh ṭhan i cu tikah inn ah a va ṭin i a ngeihmi chaw vialte kha a va zuar i hi rosung cawknak ding caah a lo ningpi in cawk dingah investment a tuah ti si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zei ruang ah dah tuah? Ro sung a hmuhmi ciocio ah hin minung ṭhenkhat si sehlaw hi ro sung a hmu pa nih hin a hmu le cangka aa lawm tuk lawngin a dawng maw a dawng lai lo. A lak lai i a man lo tein inn ah ṭinpi khawh si. Cu bantuk zumtu hi kan tampi. Rosung cu zuar lomi a si, laksawng a si. Sihmanhsehlaw cu rosung laksawng kha hmu i i lawm tuk i lak i inn ah ṭinpi i ngeimi chawva zuar in va cawk i va ngeih ding kha Bawipa nih thlarau taktak in a rami nih cun cu nunnak cu an ngei. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cu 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 te cu an vun ngeih tikah hi Jesuh Khrih nih hi rothil a hmuhmi pa a chim duh hnawhchanmi hi a biapi ngaingaimi pakhat a rak si. Cucaah cun hi pa nih hin a ro te cu a hmuhmi cu a hmuh le cangka in a lawm tuk i Amah nih cuai a thlaimi cu aw hika hmun ah cun a cuai a thlai tikah hmuh khawhnak mit Bawipa nih a pek cang caah zeitluk in a man a sun kha a tuak tikah a ngeimi chawva vialte a va zuar zongah a sung lo ti a hmuh caah a ngeimi chawva vialte zuar duhnak lungput kha cu ro sung cun a ngeihter. Hallelujah! Nihin nang le kei tah Nang le kei dah khamnak rosung thisen cawkmi a man a sung tukmi kan hmuh tikah a chawng in maw inn ah kan i ṭinpi lai. A man a sungmi kha invest ka tuah lai i zeitluk ka ngeihmi ka ti khawhmi ka talent le ka caan te hna ka fimnak hna a dihlak in Keimah nih tlik zuamnak kha kaa zuam lengmang dingmi, pum zong kaa hne lengmang dingmi vialte nakin a let tampi in hihi investment ka tuah ahcun a hlawk deuh timi hi thlarau nih fiannak mit a kan pek awk si. Cucu nihin ah hin zumtu kan kar hlannak si. Cucaah cun hihi a tangte ah Zumhnak ah kan pa bik a simi Abraham a kong te tahchunnak ah Pathian bia in Bawipa nih hi kong ka rel lio ah hin commentary ah an ṭialmi si loin Bawipa nih fianternak a ka pekmi tahchunnak ah Abraham kong lak ka duhmi a si. Nanmah zong aa sai lo tiah nan ti kho men nain thlarau hnakhaw in ngaih i zuam u. Abraham cu Pathian nih Kanaan ram ah kan pek na tefa caah va kal law cuka ah cun cuka cun cuka ah cun khua va sa. Cu cu ram cu na tefa hna sinah ka pek ka pek laimi ram a si tiah biakamnak he a tuahmi a si. Abraham nih a thawh ve. Aa thawh i Kanaan ram cu a va phan. Kanaan ram a phan khawh tikah a tawinak in Pathian a hmai a sinah a lang ṭhan. Abraham, hi hmun hi na tefa hna ka kamhmi kan kamhmi ka pek hna ding ram cu a si a ti. Cucu a laka in Pathian nih pekmi a si. A laka in pekmi a si. Ti, ti bantuk a si. Phundang siseh law, ziah Na ka kamh ning ahcun nangmah sinah kan pek tiah na ti ahcun na kut cungah zeizong vialte pei a um cu tiah nangmah le keimah bantukin a chawng in hmuh a duhmi kha si u si law Pathian kha challenge kan tuah ding si. Abraham nih a tuah lo. Abraham nih a um a um i a donghnak ah a nupi Sarah a thi. A thi i cucu Genesis a ngan 23 11 in 20 tiang tuanbia kha rel te u law a thi tikah a pawngkam ah cun Kanaan mi Hit mi lawng te an ram a si. Cu tikah kei cu ka chungkhar vuinak ding caah hika hmun ah hmun ka ngei lo ee a ti. Hmun ka ngei lo caah a si khawh si ahcun Ephron Zohar fapa Hitmi Ephron a lo chung i lungkua te kha Makpelah lungkua te kha rak ka cawk te ru law ka duh ko ee tiah a hal hna. Cu tikah a pawngkam i Hit mi nih cun Kanaan mi nih cun zei an ti ti ahcun Bawipa nangmah cu amah a lo hmun lawnglawng si lo Khoika hmun paoh na duhnak ah nangmah i vuinak ding le na chungkhar i vuinak ding ahcun a laka bakin kan in pek lai na duhmi i thim an ti. Cucu Bawipa nih a kan pekmi laksawng Abraham zong cu a laka in Bawipa nih a pek cangmi Kanaan ram a si. Cu lawng si loin a ngeitu minung lei in a ngeitu Hit mi zong nih a laka in na duhnak hmun i thim kan in pek lai an ti. Sihmanhsehlaw cu lio ah cun an vun ti rihmi cu kha a ngeitu pa Ephron zong hi a um ko hi an ti. Ephron lila nih a chimmi cu Bawipa aman cu si hlah seh ṭha tein vun rel u aman cu si hlah seh i lak ko lo hmun siseh lungkua siseh nangmah nih i lak ko a ti. Abraham nih a duh lo. Aman in kan pek lai. Hi vialte nangmah lawng si loin kan pawng i a ummi Hit mi vialte hmuhan ah hin nihin ni thawk in hi lo hmun le hi Makpelah lungkua te hi Abraham ta le a tefa ta an si cang ti hngalhnak ah investment ka tuah lai tinak si. Hika hin aman kan pek lai a ti i ngun sekel 400 kan pek lai a ti. Cu tikah Ephron nih cun a donghnak ah Pathian bia program kalpi mi nih hin nang le kei zohchun ding caah Abraham a tuanbia kal ning a si caah al khawh si lo i alka an pek ko nain Abraham nih aman in a cawk. Cu lio caan ah zei ruang lah sekel an ti ti ahcun kanmah tu bantuk coin bantuk hin phaisa pia bantuk in 400 tiah ṭialmi a rak si lo. Ngun a tlangpi kha cawi an thlai i sekel 400 a sinak khan an tuah i lungtling tein cuka ahcun cu lo hmun cu a cawk. Cu lo hmun cu cu lio ahcun anmah Hit mi caah hin anmah caah cun zeihmanh lo sawsawh ah khan an ruah a zeihmanh a chungah zeidah hmailei caah ruahchannak um timi hi annih cu an thei lo. Sihmanhsehlaw Abraham cu a hngalh caah cucu a lak in hmuh khawh ding si zongah phaisa in a cawk i cu lo hmun te cu aa ngeih i cuka cun a nupi Sarah a vui. A donghnak ah amah thi an vui. A pahnihnak ah Genesis 49 relnak 29 32 nan rel ahcun Jacob nih Egypt ram a va phan tikah a fale sinah a chimmi cu kha ka thi lai i nan pu nan pa kan pu kan pa simi nih Kanaan ram kammi ah lo hmun te tefa ca i a rak cawkmi le lungkua kan i vuinak cing caah a cawkmi te kha Bawipa nih cucu a pakhatnak Abraham nih investment a tuahmi a si. Kammi ram a si nain tefa vialte hna caah cuka cun an ruahchannak bunnak a rak si khawhnak hnga ding caah Abraham nih invest a tuahmi a si. Cucaah cun cuka ah cun Abraham le Sarah, Isak le Rebekah, Jacob le Leah an i vui ee a ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cuka ah cun an i vui. Cuti ahcun Bible ka study nak ah keimah tein khuisen ka tuah tawnmi a phi ka chuah kho rih lomi cu zeidah si ti ahcun zei ruang ah dah Makpelah lungkua ah hin Bawipa nih kei cu Abraham le Isak le Jacob Pathian ka si tiah a ti tawnmi an anmah pa farual an nupi le he an i vui nain zei ruang ah dah Jacob a nupi Re, Rachel hi vui loin Leah hi an vui hnga ti hi keimah tuah in question ka hal tawn. Cucu phundang a si seh law mu. Chim duhmi cu hika hin Jacob le Leah an nuva in an i vui ve. Cu lio ah Abraham nih a rak hmu ciami cu Bawipa nih zumnak in a rak hmu ciami cu mi ahohmanh nih Israel miphun a tefa zong nih an hmu lo. Sihmanhsehlaw kum a ra a ra i mangṭam a tlun tikah Kanaan ram kammi in Abraham tefa hna cu Egypt sal ah kum 400 an tang. An chuah tak tikah Bawipa nih a kammi hna ram ah Abraham nih investment a tuahmi lo a cawkmi lawng kha an ta taktak a rak si. Culo ahcun an chuah tak cang tikah an tefa hna nih an hnu dawi ṭhan i Bawipa biakamnak Kanaan ram pennak kha rak fuh ṭhan dingah hin Abraham nih investment a tuahmi a si. Cute cu Bawipa Thiang Thlarau nih fiannak kan pe ko seh. Cu tikah Jakob nih a donghnak ah a thi lai ah a fale ro a vuimi hna cu cute ahcun zaangfahnak tein keimah ka ruak te hi kalpi law cuka te ahcun rak ka vui u a ti. Joseph nih a pa bia bantukin siangpahrang sinak rangleng he cun Pharaoh a bawi vialte nih an zulh i sunglawi tein Egypt in an kal i cu Makpelah lungkua Abraham nih investment a tuah i lo a cawk i lungkua a tuahmi ahcun an va vui. Cu lawng si lo, Jacob nih sorry Joseph nih rovi bia a cah ve hna mi cu kha ka mi hna Israel mi hna ni ni khat ahcun hi Egypt hmun ah hin kan um zungzal lai lo. Bawipa nih kan ram kan caah kan pupa hna a kamhmi hna sinah kan kir te lai hi. Cucaah cun keimah ka rak thi lai i cu nan kir caan ah cun a kirmi paoh nih keimah ka ruh hi rak la u law Kanaan ram ah rak kalpi u tiah bia a cah hna. Cu a cah hna ning ti cun Moses nih Egypt in an chuah caan ah khan Bible ṭha te kan zoh ahcun an chuah lai ah Joseph a ruh cu pennak Kanaan ram kamhmi ah a tlunpi ve. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hihi kan zoh tikah Bawipa nih a kan kamhmi ram hi Abraham nih aa ruahmi cu cuka ahcun kan ram a si. Cuka ahcun kan lu kan i phum lai ti hi an rak i ruahchanmi a rak si. Zungzal nunnak ram cu vum rih seh. A tefa hna nih cu kammi ram cu kan pupa hna lu kan i phumnak Kanaan ram lakah Hit ram Hit mi hna ram lakah a bi te a rak cawkmi te kha zeitik hmanh ah hika hin nan pupa hna lu an i phum. Hi vialte hi Bawipa nih a kamhmi si caah rak fu u ti kha Abraham mi a rak cawkmi Makpelah lungkua le lo a rak cawkmi a vision investment a rak tuahnak cu a si ti kha hika hmun ah Bible bia in tlawmpal te fianternak ka rak tuah duhmi a si. Cucaah cun kan Bible thumi ro chungah kan kir ṭhan a si ahcun thumi ro a hmutu pa hi kan zoh a si ahcun a hmuh i aa lawm tuk. Pathian amah nih a ruahmi cu aw Pathian laksawng a si ti a ti i aa lawmpi. Cun cu lio ahcun a man loin va lak i ahohmanh nih an hmu lomi caan ah va lak i inn ah ṭinpi ding kha a ṭinpi lonak a ruang cu Bawipa nih a kan pekmi luatnak, Bawipa nih a kan pekmi, a lak in a kan pekmi kan luatnak le kan khamnak hi kan pumsa duhnak hmannak caan ṭha men ah hman lo ding kha aa fiang caah a si. Hallelujah. Aa fiang caah a rak si. Cucaah cun amah nih a ruahmi cu, aw, Bawipa nih a kan pek hnu hin ka rian a simi cu hika ah hin Bawipa he hawikomhnak ngei in pennak chungah amah he hawikomhnak ngei in ka ngeihmi thazaang dihlak invest tuah i cucaah cun pennak chung hi kar a hlang dingmi kan si ti hi amah nih biatak tein aa fiangmi a si. Tahchunhnak ah Baibal cathar kan vun lak rih a si ahcun tawi tein Jesuh le Zakia kong kha a si. Jesuh le Zakia kha Jeriko ah Jesuh a ra lai tiah mi tampi nih an dawn i cu lio ahcun Zakia cu ngunkhawi khawlte a si. Misual tiah amah tein aa hmu i mi zong nih hmuhmi a si. Miniam te a si fawn. Cucaah cun Jesuh Khrih a hmuh khawhnak ding caah mibu vialte an chuah hnu ah a donghnak ah pumnak zong ah a donghnak bik a chuakmi zong khi nihin ah hin san a tlai lo bikmi an si theng lo cu. A caan ah cun donghnak chuah hna zong khi mi hnu bik zong khi thluachuahnak an co ve ko ti kha Zakia zong ah hin a lang. A donghnak bik ah va chuak i mi vialte nih an phen dih. Zakia cu Jesuh Khrih hmuh khawhnak ding caah thingkung a kai kha zumnak a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumnak a si. Cu a zumnak te cu Jesuh Khrih nih a thinlung in a hmuhpiakmi a rak si. Cu zumnak te cu thumi ro bantuk a rak si. Thumi ro bantuk a rak si i Zakia hmu le cangka Jesuh nih Zakia rak ṭum tuah. Nihin hi na sinah kei ka tlung lai tiah a ti. Cu tikah cun Zakia cu a rannak in a rak ṭum i Baibal ningin Jesuh he cun a inn ah cun an kal. Cu tikah Baibal ah a ummi cu zei a ti? Zakia cu lawmnak in a khat e ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Jesuh Khrih hmuh hi a lak in an hmuh le cangka zumhnak mit in an hmuhmi cu zuarmi si loin a lak in a ka pekmi hawikom sinak fa sinak a rak si ti kha an hmuh tikah aa lawm lomi hohmanh an lawmnak in a khat. Aa lawm hnu in Zakia nih a chimmi cu Bawipa a ti tete khat zeidah ra step pahnihnak a ra. Bawipa cucu a lak in kaa lak lai lo. A chimmi cu misifak hna ka ngeihmi vialte hi ka cheu lai i hnarkhuai hi misifak ka pek hna lai. Cun ka thei loin ka hlen sualmi hna um ai kun kaw let tli in ka cham hna lai tiah ti. Cu a thei le cangka in Bawipa Jesuh aa lawm tuk i nihin ah hin hi inn ah hin khamnak a tlung. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu step pahnihnak a si. Minung pakhat nih step pakhat lawng in um khawh kan si lo. Cucaah cun Bawipa vel kan hmuh tikah lawmnak in kan khat. A sunglawi tuk. Khuaruahhar vel a va thlum tuk dah. Sihmanhsehlaw cu a thlummi cun an hmuhnak mit zumnak mit an ngeihmi cu rosung thuhmi rosung kha hmuhter an si. Cu hmuhter cu zeitluk in ka thaba zongah, zeitluk in ka phaisa dih zongah, cu ka hmuhmi rosung nakin a let tampi in nihin ah hin atu nai Baibal kan relmi a cungah khan second Korin kuat hnihnak i kan relmi ah khan kan hmuhmi cu nihin vawlei i kan inmi harnak cu caan tawite lawng si. Kan hmu te lai dingmi kan hmu rih lomi kan va phan te lai ding he cun tahchunh awk a rak si lo ee tiah Paul nih a rak timi kha cu hmuh khawhnak cu an ngei caah investment an tuah khawhmi a rak si. Zakia zong nih cuka cun invest a rak tuahmi a si. Cucu Jesuh nih a man pe a ti hrimhrim lo. Abraham zong a man pe an ti hrimhrim lo. Hi lo ngeitu pa rothil a hmumi pa zong nih hin lo ngeitu pa nih a rothil kha a zuar timi Baibal a um lo. Sihmanhsehlaw a hmu tikah cun aa lawm tuk. A ta a si cia cang tin aa ruah. Cu a ta a simi cu a va kal i a ngeihmi vialte a va zuar i a ningpi lo a ningpi tein a va chok kha a si. U le nau hna, lo lo timi nih hin zumtu nih hin nihin ah vawlei ah hin pennak pennak vancung pennak kan timi hi zungzal nunnak vanram i va co ding lawng khi a rak si lo. Zumtu khamna fian cangka in nangmah cu pennak chungah hi vawlei ah Khrihfabu kan sinak hi phundang kan chim ahcun pennak a si. Na Khrihfabu nun kan karhlannak kan hmannak hi pennak chungah a ummi kan si. Cuka ahcun investment lo in a ngah lo. Hmailei caah nihin ah zei kan thil kan tuahmi paoh hi pumna hne lengmang mi zong hi hmailei caah investment kan tuahmi a si. Bawipa bia bantukin na thinlung ah Bawipa nih bia an chim i phaisa chawva hika hmun ah na pekmi hna zong hi investment si. Cu lawng si lo. Paul nih nifatin tein tlik zuamnak ah aa zuam pengmi ka si tiah ti. Cucu laksawng hmuh awkah aa zuammi a rak si kha a langhter. Cucaah cun Joshua le nihin ah pennak le nihin ah tahchunhnak in chim kan chim ahcun Moses chan le Joshua chan hi zumtu kan nunnak ah kan pianthar hlan le pianthar khawh in pennak chungah an lunak hmuhsaknak si. Phundang ahcun Baibal cahlun le Baibal cathar zong khi nihin ah kan nih Baibal cathar hi pennak chungah lut cang ding kan si. Full in fully pennak taktak cu zungzal nunnak vancung ah a si. Cucu kan fian ding hi tuchun ah kumthar caan ah hin nan sin ah hin chim ka duh ngaingai mi a si. Cucaah cun Joshua te nih Kanaan ram kammi pennak chungah an luh tikah a lakin le paih in an lut hrimhrim lo. Raldonak he an lut i cucu Pathian pekmi Pathian nih cuticun do dingin thazaang in phaisa in investment tuah in lak ding aa fian caah Abraham nih lo kha a phaisa in a rak cawkmi a si. Nang le keimah zong pennak chungah hin nihin ah u le nau hna pennak chung luh khawhnak ding caah kan nun hlun taksa nun ziaza he aa do peng in Joshua le ralkap bantukin pennak chungah a lut ding kan si hi nihin ah philh hna hlah usih. Cucaah kum hi tu kum ah hin zei caan tiang dah caan ṭha kan hmuh lai kan thei lo. Vawlei ah hin caan tawite nunnak kan ngei. Kan ngeimi chungah pennak chungah Bawipa he hawikomnak ngei bu tein naihniam tein amah he relationship kan ngeih nakhnga fellowship kan ngeih khawh nakhnga caah hin pennak chungah cun Bawipa nih hin a rian aa thawk lo. Kanmah zumtu nih kan thawk ding si. Nan ka naih ahcun kan naih ve hna lai a ti. Ka sin thla nan cam ahcun kan leh hna lai ti. Nihin ah kanmah nih kan au hmasa lawnglawng ah pennak chungah amah he naihniam tein kan um i hnangam lawmnak a kan pek i lam a kan hruai. Hallelujah. Cucu pennak a si. Nihin ah khamnak kan si cang ti u si law, pum duh lo khin um ko u si law, nihin ah hin kham na si cang zong ah pennak chung na tep nai sai lo. Cucaah kum thar chungah zumtu u le nau hna, fian bu tein tukum ah zei investment dah kan tuah hau. Zumnak in na chungkhar caah, na fale caah, na caan, na fimnak, Bawipa sinah nikum nakin Baibal zong rel deuh kan hau. Cucu investment a si. Thla kan cam deuh a hau. Cucu investment a si. Pum zong kan zuam deuh a hau. Pathian min in pekchannak lei zong kan ṭhawn deuh a hau. Lungrul le carik nih ei khawh lonak vancung ah khin nan ro va khong u ti hi investment a si. Cucu pennak a sullam si caah nang le kei vanram zungzal nunnak kan phan hlan ah hi vawlei hrimhrim ah pennak chungah Khrih nih Thiang Thlarau nih lam a kan hruaimi zumtu kan si caah tukum ah zumnak in kan Khrihfabu nih zei investment dah kan tuah lai? Khoika hmun ah dah kan tuah lai ti hi thleidan bu tein thlacamnak he kar hlang khawh i zuam hna usih tiah sawm bu in ka bia ka dongter. Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak kan pek piak ko seh.